Hey guys, welcome back to my channel. Di video kali ini aku mau bikin update 2017 Squishy Collection. Jadi kembali lagi dengan Yenat TV dan aku gak bakalan lupa video kayak gitu. Jadi sekarang aku tuh squishy aku nambah-nambah lagi. Saya next untuk pertama aku punya cute kreatif lagi. Sebenarnya aku nggak punya, jadi aku bikin cute kreatif mobil. Nggak terlalu slow ya, dan ini nggak juga bagus banget. Bagus kan? Next nomor 2 adalah cute kreatif pump. Slow banget. Dan ini kalian bisa lihat gak sih? Itu yang terakhir. 1, 2, 3. Oh my god, super slow banget. Terus aku punya Hayaru Demsas. Ini yang mediumnya ya. Emang adanya yang medium ya. Next aku ada Mary Bear. Nah, kenapa aku sering kayak yang mati-mati gitu? Karena biar videonya tuh nggak panjang. Oh my god, slow banget. Slownya tuh hampir sama kayak ini. Tuh yang di atasnya hampir sama banget. Next aku punya I Love That yang gigi. Slow banget dan aku dapat boceng juga. Dan aku kenapa pas aku diemin di mobil ini selama 1 jam doang langsung kayak gini. Emang kali ya udah Next aku punya cute kreatif ice cream. Ini jelek banget pula. Terus ada gambar es krimnya dan ini juga. Jadi itu hard dan ini hard tapi slow. Nggak terlalu slow sih ya guys. Next aku punya next aku punya rainbow squishy. Dan ini hampir samanya kalau di squeeze itu sama kayak yang ini juga. Maaf banget ya kalau untuk sabret yang kata yang gede itu, yang jumbo itu aku nggak videoin karena ya. Nah, aku punya homemade squishy nggak slow dan tapi ini agak hard. Enggak hard. Nah, homemade lagi, tapi ini yang roti paus. Dan ini lumayan slow nih. Tapi wanginya strawberry enak. Karena aku kira tuh wanginya nggak ada wanginya gitu, tapi ada wanginya. Dan aku dapat dari Squishy Collection. Thank you. Next aku ada cute kreatif candy Hello Kitty. Ada 4 di sini. Jadi semuanya slow semua. Nih. Ini yang gambar Hello Kitty-nya cuma 1. Ini slow banget semuanya. Next aku punya I Bloom Jumbo Peach. Dan ini aku yang gak punya replikanya karena aku belum beli. Lumayan ya. Gak tau deh. Ini udah kayak ngobek. Soft banget gila. Next aku punya replika
belum clear. Yang ini yang aku mau buka dulu. Hampir mau jatuh ke muka aku. Ini packagingnya ya biasa aja sih packagingnya. Ini ya. Ini tuh kalian nggak bisa ngeliat di pack aku. Saya next tuh terus di pack banget gila. Ini udah lama soalnya. Aku dibeliin sama mami aku, thank you. Mama sih. Dan aku mau masukin ke plastik aku dulu. Okay. Next aku punya jumbo pada ban. Ini hard banget gitu. Aku nggak bisa ada kayak hard gitu saya. Next aku punya replika Bredo beruang. Ini yang udah review dan udah enak juga. Aku nggak tahu ini slow atau enggak, kalian please komen di bawah ya. Harganya murah, cuma segini. Ini aku beli di Squishy Shopee Andy, tapi maaf ya kalau Squishy Shopee Andy aku nggak tahu. Aku pengen beli yang Butter Brave Dove, tapi itu mahal. Aku habis itu aku pencet katanya nggak boleh sama mbaknya. Lucu banget itu pas yang kata aku pengen beli sama adikku. Next aku punya replika donat ice cream, donat Hello Kitty. So aku ada saudara ya, nanti dia guys, ini sama adik aku ini. Namanya Maudi. Halo. Ini kita squish. Pencet. Mau dipencet. Slow nggak? Kenapa nih? Donat. Bagus kan? Nanti kita mau dandan ya. Udah deh. Next aku punya roti bakar. Itu. Mau dia punya air belum strawberry dia. Next. Next aku punya donat. Kecil banget. Keras. Seru banget kalau main sama dia. Dia punya 5 juga. Kopi. Dan abis ini kita mau dandan pakai ini. Ini telur. Bukan telur, itu dimsum. Seru banget kalau main sama dia. Namanya siapa? Mau di Eiffel Jara. Medium eye bloom peach. Ini yang udah red juga. Gigi. Udi mau beli PP aja. Gigi. Ya. Next ada green is sugar. Ini. Enak. Sekarang kita mau make up dulu ya, teman-teman. Jadi ini punya dia. Tuh. Ternyata ada kacanya, saya. Ada kacanya. So ya, nanti aja ya. Jadi kalau kalian suka, jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Bye-bye.